Bangladeshot, specially Parbotto Chottogramot, jidu amar jat bhei bon agon, sidu do onek dhoronor poriborton icche. Se amul poriborton jiyen icche Bangladeshot, siyen ekhono porjonto soli age. Tai icche senotte mui je special topic-ko ugure hoda hobatte icchung, siyen in a way simple. Mui mone gorong manuchchune jodi Bangladeshot ebong Bangladeshor ser hittedi, specially Bharotot je change ani ecche, se change ani jodi read guri pattak ba mui je jinissan bar bar hoi jongor, siyen olode Chakmaune je edok salak, tara je Sheikh Hasinar decision, Sheikh Hasinar loge loge tar je prai 300, 350 ba settun bej manjor je decision, se decision anore follow guri dibatte, senore mullayon guribatte, je bar bar ekkan request guri ejongor icche 3 mas dhuri, siyen jodi follow gottak, mullayon gottak, mui mone no gorong mottun iyot ini straight hodokkani hoda edokke guri hopolundi. Ei dhoronor historic moment-ot jodi correct decision no oide oi, sale hero-ttun villain ode somoy no lage. Icche mui je jinissan hobar sangor, simply olode Hill Tracts-ot jigun dol agon, dejo bidireyo agon, dejor baireyo agon. Je dolun dejor baire, dejor jaga no hulinei bideshor jaga use guribak, se manuchun jodi egottor no onde oi, se manuchun jodi egottor no onde oi, tumi ei jinissan monot ragiyo, Bharoto dokke jagat ami Indiat jara agi, mui mone no gorong tara Bharotot jaga pebak. Iyan hono sigon hoda no hongor. Ekkan olode siyen. Ta jodi historic opportunity an loi pattak Augustot moddhe, bek kisu ei huledi thana sotteyo tara hero oi gelakkun doi. Se jagat ikke mane na e dorkar, na o dorkar guri se obosthat agon. Onekei emon andolon bimukh ba andolon birodhi oyon, andolon somporke hoda hole siyot negativity anon. Emon bhabe buji dibar san, bibranto goron, mone hoide andolon hoda holei bana maramari gorana ar nijor manuchunore bipodot pelana. Nijor manuchun huddur gom agon, huddur harap podot agon, tumi jodi se jinissani realize guri patta, se hodani no hola. Bangladeshot andolon obo no obo 2025-ot, siyen do sigon guroboyo buji. Hille 31 tarik, hille 31 tarigot ekkan declaration ebo, siyen olode chhatro uni, boisomyo birodhi chhatro uni. Siyen nineni already tolpar. Bangladeshot bek jagat andolon soler. Se andolonan Jamati Islami gorer, tara power-ot dibatte. BNP gorer, jate ekkan susto nirbachon onei tara power-ot di paron para. Awami League-e gorer, jate tarar ostittoan bojai thai para. Ar ami emon bhabe degibar se Parbotto Chottogramot hicchuy nw or. Parbotto Chottogramor hono andolonor hono issue nei. Sob kichu somadhan oi jiyegoi. Te sei perception-an jodi amattun thaide oi, amattun bujo puribo, sale ami je Bangladeshor situation-an age, se jinissan porjonto read guri nw parir, je Dokkin Asia age, Bharot age, onnanno deshani age, siyeni hoda do dure. Te senotte mui je hodan hobar sangor, first point do 2025-ot Hill Tracts-ot andolon ebo no ebo, siyan olode simple. Goda Bangladeshot andolon soler, natural Parbotto Chottogramor moddheyo se andolonanor effect puribogi. Ar judi tomar je Reform Commission agon, jiyanore ecche disrupt gojjon Rangamatit, se dhoronor commission-e judi tomar odhikarani recognize no gurineyo, tumi jodi huji ode oi, netribrindo jodi huji thande oi, dolun jodi huji thande oi, bile amar siyanotte hono gonotantrik way protest gora no poribo, ar sale do sekke hissu hobar nei. Iyanor ortho noi je Jummo jonogon agon, bagi organization agon, tara no guribak. Te senotte Bangladeshot je ekkan andolon soler, tumi siyanore de-recognize guribar sotte. Tumi recognize no gorotte, ek dagi manye. Te senotte je revolution an oye Bangladeshot, jiyanore tara revolution hon, siyan ekhono soli age ebong soli thebo. Ditiyoto olode Bharoto dokke ekkan dejot Bangladesho ugure hi jar, hi no jar, very important. Bangladesh jettoman dege do sat, geopolitically pittimitte important noi. Je jinissan important, siyan olode Bharototte important. Bangladeshe hono Burmare threat pose no gore, Bangladeshe hono Americare threat pose no gore, Bangladeshe Pakistanore harore, Chinare harore threat pose no gore. Kintu Bangladesh sob somoi Bharotor te ekkan threat oi thai, jodi sidu ekko Islamic moulobadi sorkar eje. Se moulobadi sorkar ele siyan hono iccher hoda noi, partition-o hodayo noi, 1905-o Bengal bibhagor hodayo noi. Se petition-an hoda hode, siyan olode hinamai jekkettun duri Mogolo nicchon sekkettun duri se hujjiyan. Ikke conflict-an ono dokke oye goi. Te senotte mui je hodan hobar sangor, Bharotor siyot hinamai nijor nirapottar issue agede. Te ei je situation-an emerge or, Bangladeshor internal situation, Bangladeshor je neighborhood-ot je external relation agon, te sale ama area jehetu siyenir moddhe poribo, ami no saleyo manye hinamai jade baddo obakke tara nijosso nirapotta, nijosso security, territorial integrity, jatiyo nirapottatte je pebakke Bharoto dokke ekkan deje. Te siyot jodi tara je pande oi, te tumi hi hoine pariba je ami senit participate no guribo? Regional Council-ot boi thele jothesto. Tumi senit matter-o no guriba. Tumi siyenit matter-o no guriba. Te senotte mui je hodan hobar sangor, siyan olode ama area-t, in fact, andolon ode baddo. Ebong se andolonor obo no obo, siyan hono ami decide no guribo. Siyan either Bangladeshe decide guribo, Bangalune, Musulmanune decide guribak, moulobadi sorkarune, nohole onnanno international je actor-un agon, tarar hame tara guri pebakke. Te senotte je somoyan ejer, siyan olode Hill Tracts-or moddhe 2025-ot ekkan andolon ette baddo. Te ikke siyanotte ami huddur ready? Ami hono motei ready noi. Hitte ready noi? Ama manuchchune simple jinissan no bujon. Sheikh Hasina ta manuchchunoi ei ai dol bajebo, dej bajebo, utkhat no obo. Ami mone gori de ami settun bej powerful. Amar no lage. Te siyan olode amar prostuti. Te ikke jodi ami bekkune ready obar sei di oi, amattun hi gora poribo? Mui ekkan diyan hoda hobar sangor. First hodan, ami Jummo une Bharotot ok, Bangladeshot ok, ebong Bharotottun agottun mada porede, haron Jummo unor moddhe main srotto jibo olo, sibe olode Chittagong Hill Tracts-ot age. Te Chakma un more or less connected oinei oi than. Te siyot connected oi thele amattun mada pore. Mui je jinissan hobar sangor, se jinissan olode ami honodin hi andolon gojje se jinissan buji no sei, no buji ebong mulyayon no guri. 1972-t Jonosonghoti Somiti form oye. Amar sekke hinamai pach dopha dabi elo. Te pach dopha jodi dabi thaide oi, se poredi andolonan guribatte jeinei form of andolon, hi amar jatiyotabadi andolon na onno dhoronor andolon, ami se jinissan mui mone gorong ami clearly bujji. Ideology ekkan elo, movement ekkan elo. Te ami Jummo jattore egottor guribatte, andolon guribatte jene je jinissan diyen gojje, ebong siyen ikke bari jiyegoi. Ekkan olode bibajono rajniti gojje, ar se bibajono rajniti ano loge last 27 years-ot olode beje dena rajniti sommegi. Te ei je bibajono rajniti hoda hongor mui. Parbotto Chottogramot jekke andolon suru oye, first je andolonan suru oye, siyan olode rajar biruddhe, deyaununor biruddhe, karbariunor biruddhe je institution ani elo, siyanire samonto bador je question an elo, siyanor biruddhe. Te siyot oi first Chakmaunor moddhe division. Ami bekkunore include guribar hodan huddur hoye, huddur successful oye, siyan tomattun bisleson gorana uchit. Siyan ses olo, ekdagi Chakma jara andolon guri no pattak ba underground movement-ot jebatte ready no elak, sorkar loi mili juli ham guribar siyon, sigunore ami nang dilonge dulo. Se dulo movement-an sej ode no ode, amar suru olo hinamai griho juddho, jiyanottun ami ekhono udi no pari, 1982 tun suru oye, 83, icche 42 bojor dhuri dhuri ami ei division-o rajniti thagi. 42 bojor olo, 42 bojor dhuri dhuri lambabadi suru olo. Lambabadi 85-ot sej ode no ode, next nigililo hinamai Bimal Bhante. Bile Bimal Bhante Chakmaun bisi halloi. Te Bimal Bhante hi face gojje, siyan Bimal Bhante hobor pai, siyan ugure no jim. Bimal Bhante sej ode no ode, lungi longoi hudu, ikke lungi longo de olode hinamai Accord-o poredi UPDF JSS. Te UPDF JSS sej or no ode, Bharotot tumi ekkan jiun, roi jiun doi ba ecchon ekkan jog dilagi, Suhas Chakma, tare oppose gora puribo. Te siyan gotte gotte goda Bharoto manuchun porjonto ikke hinamai divided oi siyon doi. Emon divided oi siyon doi, siyottun tumi suru gorla hinamai beje dena politics. Beje dinedi mui onek somoy ambo gong, je manuchunore mui jibonot laa no pang, ba je manuchune mon loi honodin physically meet noi, tara mo ugure hinamai edok hinamai rag hitte, ba mo ugure edok bonnam soran hitte. Te tumi hoba de, jara sunor, hoba de hinamai tomar songo dos. Tumi hoba de hinamai tor kormo phol. Kormo phol mor noi. Mui hobor pang mor kormo phol hi. Mui ei dejot hinamai hi enne guri fight gurinei guri, har rights hondokke guri agon, Mizoram ok, Arunachal ok, sini mui hobor pang. Harottun certificate no lage, hintu tumi se jinissan suru gojjo. Te sei je bangono rajnitiyan, ikke oye ode hinamai beje dena rajniti. E tare olode mitte guri beje dena, u tare ole mitte guri beje dena, Suhas Chakmare beje dena. Te beje dinedi ses porjonto mane bibajonottun beje dena, ode ode tumi dekko mo biruddhe hoto hinamai legon, etara biruddhe, uta biruddhe. Je manuchchune mor hono lena dena nei, seriously hotte. Jigun mui noi sino. Te ikke mui more defend guribatte mui jekke action suru gojjo, te bohut jone bohut jagat hinamai bipodot potton. Mui tomare ekkan jeda hoda hobar sang. Tumi ei je beje dena politics an, hi bana tumi memorandum ligi jano de, na bana tumi complain guri jano de? Te ami jodi se jinissani suru guri, te gudi thebak. Heu jone gudi thebak, ami jodi suru guri di oi. Degor do hodokkani sample. Heu jone thebak no jai. Ami hi guri pedi? Ami tumi beje dena politics-ot je hajorani suru gojjo gi, se jinissani clear guri pedi. Mui ekkan hodda example dong. Ama idu Tripura rejjot 2022 sindi suru olode Gondasorat foreigner. Puro idu manuchchune hinamai tana tani. Te ses porjonto se Gondasorat hitte oyede. Gondasora iyan honna suru gojje indi? Je dejo manuchchune suru gojje indi. Hitte opposite dolo manuchchune icchon. Covid time-ot mui siyot bohut pore te hobor pelunge, sigunore bejei dibatte tara manyor photo ID iyeni tuli di dai Facebook-ot, ekkan hinamai movement suru gorlak, Chakma unore Tripurat identify gorelak foreigner hisebe. Siyen sej egono noi. Hasina puribar 5 din agedi ba 7 din agedi, August-o 5 tarik pojje, August-o 27 tarik ni 29 tarik olo, arekkan memorandum lunge goi. Bile Rohingya refugee un etton, hudu etton, Samunung, Gandachara ar Silachari, jeni Chakma area-t. Te siyanor biruddhe ratarati memorandum ligilung, research gollung, Home Ministry re degei dilunge Rohingya refugee un Chakma area-nit no etton. Etton de hinamai je Bishalgarh ho, Agartala ho, Dharmanagar ho, Kailashahar ho, Sonamura ho, research gurinei guri jiyenitun arrest oyon. Home Ministry siyan sabilung, thamilung. Te mui hi gorongotte, tumi je manuchunore beji do, tumi idu je divisional politics gurinei guri goda Tripura manuchunore, Arunachal manuchunore bek jagat bhag goro, se agunan honna maratte? Mui marangotte. Mui jodi siyan no mari dong, aro bohut hinamai bipodot pollakkun. Te senotte mui je hodan hobar sangor, siyan olode bibajonor politics amattun bondo gora puribo. Ami jodi ei opportunity, historic opportunity, 2024-ot Hasina government porine pori jiyen oye, siyen lobar sedi oi. Ar siyen jodi hinamai loi no pari di oi, te sale edokke guri thebo, mane ei je division-an. Te senotte tumi je bejedanan suru gojjo, manjore uskani dinei di, siyeni bondo goro. Ditiyoto, mui je hodan hobar sangor, ditiyo point-ot jebar agedi, tumi ikke ekkan position-ot ago, CHT Regional Council-ot, PCJSS-or hoda hongotte. Tumi je manuchunore ekkale dulo hoyo, tumi do ikke siyan noi, ekkan position-ot ago. Almost you are in the same situation. Tumi raja, dewan, se je traditional institution ani age, siyanore jidikke guri oppose gojjo, ikke do siyan noi ham goror. Ebong sigunor ostittoan CHT 1900 regulation-ot noi. Se badeyo, se badeyo, still hinamai ibo CHT Regional Council Act, Hill District Council Act-ot tarar role ani age. Te hi hotte sale? Te tomattun do siddur ejana poredi, you should realize je policy an raja unor ugure elo, dewan unor ugure elo, baki unore ami jidikke guri divide gojjei, siyan uchit no elo. Te mui senotte hotte amattun ek somare ja poribo. Ei je egottoror hoda, specially PCJSS-o manuchchune, tumi hobor po mui egottor guri dibatte hoibar olo sangotte. Emon ek porjaye ebo dogen ole mui details ani hode baddo. Mui ikke no. Mui ei jinissan hobor pang. 2000-odi, 2001-ot ekbar mui se iyen initiative-an loyo. PCJSS-o torobottun eneyo dega no gurinei jiyon toi. 2014-ot mui arekbar initiative loyo. Sekkeyo emon bhabe oppose guri urai, samajik maddhomot nigile di dai, je manuchchune egottor guribatte siyon, sigunore bekkunore bipodot pelebar siyon. Sei diyen initiative elode mor personal initiative, mor goroj elode. Sei gorojchan ikke paltiye. Hasina purine puri sei gorojchan ikke Bharotor jiggun manuj agon, tara roi jiyegoi. Ikke mor goroj nei ar siyen. Siyen ikke Bharotor goroj se. Te Bharotor goroj oni oi, judi oi thai de oi, mottun hissu gora potto noi. Te tomar shubhakankhi ijebe. Haron egottor no ole hissu no obo, senotte mui je hodani hon didi. Parbotto Chottogramot ekkan hinamai birat mispropaganda soler. Se mispropaganda an olode, jehetu JSS-o manuchun purono hoite idu than, goda bekkunore sorande, Bharot sorkare bana amare sai. Mije hoda, Bharotor manuchune hono pokkopatitto no goron. Tumi hobor po, idu honna honna agon, honna honna nei. Et mora hulo duri, duri no ragibo. Border ani cross goro, ei hule u hule goro. Siyeni tumi hondokke guri manage goro, amattun bej jara cross goro tumi hobor po. Te senotte siyeni to ortho noi. Bharot sorkare PCJSS-ore bana somorthon gore. Bharot sorkare harore somorthon gore no gore siyan Bharot sorkare hobor paide. Ami hobor no pei siyan. Ami bana ugurittun degidi. Honna age, honna nei, honna ejer, honna no ejer, bek jinissani ami hobor pei. Te senotte je claim an age, cadre unore hinamai wrongly hinamai hobor dotte, Bharote amare sahajjo gorer, ami ille side guribong. Amare indi hinamai omuge side guribor, omugore side guribong. Siyan noi bana conflict an hoyto hoyek dinotte jiye rai paribate. Sotto an se jinissan noi. Sotto an olode tumi hobor po, tomar neta une hobor pan, kintu tumi manuchunore local levelot, lower levelot, cadre levelot no hor. Jodi sotto hoda an cadre levelot hoda, ei hoda anor hinamai proshno no urilo. Te senotte mui je hoda an hobar sangor siyan olode Bharotot honna thebogi, honna no thebogi, siyan Bharot sorkare hobor pai. Emon hono jinis nei, tumi jiyeni goro, siyeni Bharot sorkare hoi no pare. Bekkani hobor pai. Ami hi hobor no pei na Bharotot thenei je Hindu uni protest guri no paron para, ekkan perverse false case-ot Chinmoy Prabhure arrest guriyon de. Bangladesh government-e siyanotte bodnam gora ha, tobuo tare gojjon. Te Hill Tracts-ot je Hill student-une boisomyo birodhi chhatro songothone gojje, sigunore PCJSS je egottor no oinei oi, je domon gojje, siyanor poredi hi oyede? Siyanor poredi ekkan guri jinis oyede. Bangladesh sorkare bodnam no paide. Hintu Bangladesh sorkaror haman je Bangladeshot indigenous manuchunor ar Hindu unor hono ekkan gonotantrik andolon guri no tullo, siyan tumi successfully hinamai side guri do. Ta tumi mone goro Bharot sorkare hoi no pare? Haron tumi do jidikke guri hinamai manjore report goro, Bharotore goro, MBCN re goro, Yunus sorkarore goro, manjeyo goron. Te tumi iyen bole no ojjo, bana tumi report dor, bile ete idikke guri, indi case gocche, indi tenga dedon, undi tenga dedon. Ei dejot 140 koti dejor manuj, jiune hinamai dej chalon, tara hono beyuk noi. Super intelligent manuj. Tumi nijore nije mone goro de, tara jinissani hoi no paron. Te senotte idu ami onek jagat hinamai Chakma une mile nimili ho, egottor o, egottor o, egottor o. He, manuchchune ekke bodrotar khatire no honne honna egottor no oi. Egottor no oi de olode chhatro somiti une, je boisomyo birodhi chhatro une je memorandum, egottor no oi de olode PCJSS Sontu Babu group-o jibe age. Te siyen hi ei dejor manuchchune, ei dejor sorkare hobor no pai de? Amattun bej hobor pai. Tara jekke je decision-an age, sei decision-an tara senotte lobak. Te senotte mui je hodan hongor, first of all olode, hiyo jone jodi mispropaganda goron, Bharotor iggo sorkare bana iggo dolore support gore, PCJSS-ore, siyen mije hoda. Mui ei hodan hom, PCJSS-o manuchchun jodi September-ot ba August-ot idului lakkun di, tara raja-o lakkun. Manuchchune tara accept gollakkun. Ami bekkune accept no gollongun. Siyen tara ariyon. Se opportunity-an tara golot decision-or karone hinamai ariyon. Te ikke na indi na undi. Iyeni hono secret hoda noi. Iyeni open secret. Bekkune hobor pan. Te senotte ei iyanot mui arekkan hoda hom. Indi ole maramari goro, undi ole maramari goro. Tumi hi mone goro? Bharot sorkare sini hoi no pare? Hi? Mui tomare ekkan hoda hom. Bangladeshor DGFI-r manuj Agartala sohorot agon, Mizoramot adame adame agon, bohut manuj payroll-ot agon, sigun Chakma. Te Bangladesh sorkare jodi sei dikke guri Bharotor moddhe thoi parede oi, te Bharot sorkare toma idu hitte thoi no patto gi, hitte gong Hill Tracts-ot? Honna marer, honna maramari no gorer, honna commander, honna commander noi, sini hi idu sorkare hoi no paribo? Obviously, siyan olode part of intelligence gathering. Sini tui jodi hoi no paros, sorkar sale no paribi. Te DGFI hobor pai di hi soler, Bharot sorkare hobor pai. Te senotte jigun hinamai tumi je hinamai maramari goror, tumi wrong list-ot no pujjo, mor tomai du advice olode. Mui senotte ekdin agedi ligi do. Tumi jidikke guri iggo dole de report, opor dollor biruddhe gurinei guri reputation harap guribatte, opor dolloi toma biruddhe guri de. Bekkune dedon. Te tumi hi mone gorode Bangladesh sorkare, Yunuse Bharot sorkar loi information share no gore? Obviously gore. Tumi hon duniyat agode? Te senotte bana toma perception oi no seyo. Te iyanot mui ekkan hoda hongor, jedok maramari guriba, Geopolitical situation jedok harap obo, sekke tomar bajode obosta harap age. Siyan mo hoda noi. Siyan sorkaro hoda noi, sorkare force obode. Ebong tumi situation an read guri no paro rini, mui iyen hodokkani jinis, as an analyst, mui hi hobo, bangi dongoli di. Te siyani tomar jer moddhe hujje, siyani eke oporor biruddhe report gurinei guri hono side no obo. Haro reputation tumi side guri no pariba. Information penei pei bekkunottun assessment age. Te ekkan olode se dhoronor andolon solibo. Mui hongor, tumi jodi maramari aro gorode oi, Bharot sorkare iyo hobor pebo. Ebong te hono identify no gorer. Sotto hodani ittun bekkona ei muhutte thik no obo. Je jinissan proyojon age, se jinissan olode control, maramari no gojjo ar. Maramari gorle tumi hono ulle pele patta noi, ekko dol se je gotto sat, siyen JSS e gorok ba UPDF e gorok. Tumi jodi maramari gorode oi, iyen mone no gojjo, iduor manuchchune, iduor sorkar, iduor deje hoi no parer. Jekke decision loba obo, ek ekkan jinis assess gurinei guri lo obo. Te senotte se maramari bondo goro. Jibe maramari guribo, sibe bipodot poribo. Mui ekkore hoi dilung. Jibe maramari guribo, jiune maramarit engage obak, sigune bipodot puribak. Se jinissan honna hundi jar, hi no jar, bek hobor age. Han thanile bera eje. He, te hinamai hi hobo? Etto boro ekkan dej, 140 kotir manjor dej. Jibe most stable democracy. Except brief period. Mrs Gandhi jekke 75-ot gocche. Ei stable democracy manuchunore tumi undermine, toma standard-e babi na babi undermine no gojjo. Loka churi guri hoyek din parede. Deadline-o ugure deadline ekbar dibar se baredi default oi jai di. Se default ole bari dangerous. Te ekkan andolon olode je hono rajnoitik dol gotton. Arekko andolon olode constitutionally guribak. Reform Commission age, election obo, constitutional mandate ebo, te sekke se jinissani guribak. Jiyeni hinam nagorik committee gorer, hinam Chakma Raja gorer, bibhinno dole gotton, je submission dedon, siyen ekkan thebo. Hintu siyot ekkan jinis no obo. Se jinissan olode political power-o thebo, arm group-o thebo. Siyen ek somoy sombhob elode. Sheikh Hasina jedok bilon elo, sedok bilon porjonto sombhob elode. Hitte, ar tui hinamai tengera paro, ai inni paro, undi paro, siyeni hi Sheikh Hasina hobor no pai de, bek hobor pai. Te ta hitte action no neje, hitte action no neje to. Changmai Changmare maramari gotton, mui jodi Sheikh Hasina odung, mui do aro encourage gorlunge. Te se situation an Hasina porana poredi change oye. Mui tomare ekkan hoda hoi dong. Hasinatte jodi threat oda, tengera cross guri gurai. Hasina jodi ei hule manuchunore hoi dido, te bek bondo guri di paron. Bek bondo guri di paron, te hitte no gore te. Ar tumi maramari goror, te siyen hi guribar agede? Part of the game siyen Bangladesh government-or, te tumi siyot play goror loi. Kintu se situation an je change oye, tumi se jinissan porjonto recognize no gorotte. Te se jinissan, se reality an jodi hinamai, se jinissan jodi realize no gorode oi, bipodot puriba. Se bipodtan ami no guribong, hono Chakmattun no ebo. Se bipodtan iduor manuchunottun ebode. Iduor manuchunor nirapottar question agede. Ei hulle manuchunor nirapottar question agede. Te senotte tara nirapottatte jekke toma ugure action lobak, siyen hintu bari severe obo. Iyen hiyo jone mone no gotto je hono ekko particular religious group iyenotte, mane sorkaro jodi against e jai de oi Bharotot ba hinamai Tripura sorkar ba je hono ekkan gorot tara action no lobak. No, that is hinamai absolutely hinamai wrong. Te se jinissan olode senotte amar je jinissan lo pore, first olode amattun egottoro rajniti gora puribo de, bibajon beje jana sari sari. Dui, egottoro puribo. Tin, ekkan jinis no bujjo. Se jinissan olode okritogota. Jekke digidung sat social media-t tumi dibade, Bharote do amatte hissu no gore. 47-ot do Chakma Raja, Mog Raja, Bomang Raja no eje. 71-ot do Chakma Raja circumstances-e baddo onei Pakistan-e indi je piye. sek somoyot Chakma Raja Tridip Roy re ferot anibatte Binita Roy re Binita Sen name official passport gurinei guri Mukur Kanti Kisa, jibe foreign servant elo, New York-ot pada oye, jekke Chakma Raja Pakistan-or head of the delegation elo. Somehow sekkeyo te ei no pare. 75-ot Mujibur Rahmane morona poredi ecchu 1997 Accord PU. Still hode, still uguredi legode, social media. Bharote amatte hissu no gore. Tumi Bharototte hi gojjo de? Bharote tomatte hitte gotto? Bharote ta interest-otte te guribo de. Tumi toma interest-otte guribe de. Ta tomar interest, tar interest-ot judi milamili oi de, hissu bak pele pele siyot porjonto, te tomatte hitte guri dito ki? Tumi nije no goro. Ekkan hoda hong. Border cross on manuj. Border cross o eguledi thanti. Idu manuj undi saguri goron. Bekkani hobor pan. Te still Bharot hinamoi okrit Bharote hissu guri no de. Te accord implement no oi de, bujilung. Te accord implement guribatte ami hi gocchi? Amar minister CHT affairs, amar CHT regional council, amar je Hill District Council, amar regional council member, tara judi no goron de oi, te siyen hi bana Bharote dayi ne no? Bharote bana dayi noi to, ami hi gocchi de? Magode to bohut magi, hintu ami hi gurir? Te ei je amar ekkan choritro, je manuccho idu enege thei suge gum jelli, idu manucchun, ami se manucchor biruddhe ajkal campaign shuru gorji. Bharote amatte hissu no guribo, amare hissu guri no de. Bharot sorkare no odo do refugee-uno fere no gelakkun, Shanti Bahini-o fere no gelakkun. Te still tumi je Bharotor biruddhe gurinei guri, mui siyot ekkan hoda hoi dong. Ei je Bharotor biruddhe bibhinno dhoronor fake ID loi social media-t lego, tumi mone goro Bharot sorkare sini monitor no gorer? Absolutely gorer. Sin pittimit bek sorkarune guri par. Honna gorer, honna hor, digle to hobor pai. To tumi tomar reputation siyan improve gorotte? Improve no goror. Tumi jidikke guri report goro, for example, bile Michael Chakma Sheikh Hasinar biruddhe case gojje. UPDF-e 10 lakh tenga idikke guri diye. Ta tumi mone no goro, UPDF-e dege der, ei ye, etara idikke guri Bharot birodhi hoda hodon. Ei dikke guri fake ID hulinei guri chukti bepare tomare iye gotton. Indi bek sujog subide penei pei. Even ei dejor citizen-une jiyeni guri nw paron, gaj hotta loi gumana, gurana, manjore iye gorana, siyeni penei pei still ami Bharotore blame guri. Hon dejor manuj ami, hon jador manuj, je edokkani system dinei di, just tomare egottor obatte hole tumi mone gorode hi nang hoi, ei hi hobo, mane ei Bharote amatte hissu no gorer, Bharote hitte tomatte gotto. Idikke okritoggo jattoi Bharote hitte gotto. Mui jodi Bharot sorkar odung, mor decision jodi odo, mui ekkan decision lolung undi. Mor jodi access thedo, mui jodi cabinet minister odung Bharotot, holung undi, sei dejo manuchun loi very carefully sollo. Sadinota ani dei, Pakistanottun sadinota ani dinei di sotru oye. CHT Accord hinamai ani dei, 64-ot je manuchun ecchon sigunore dole dale jaga dei, 86-ottun dhuri je refugee-un ecchon sigunore honorably jittur pare repatriate guri dei, still ama biruddhe hoda hon. Mui jodi Bharotot cabinet minister odung, mui jodi ei information an pedung, mor decision an CHT manuchchuno ugure, ar sidu je Musolmanune icche je hinamai goda Bharotor ostitto an porjonto sej guri dedon, mui ek somare mabinit gollung undi. Te senotte je hodani ho, ei je mispropaganda ani goro, tomar se mispropaganda ani loi goda Jummo jatto khoti otte. No bujje, no mulle gurine guri tumi se iyeni ho. Te senotte alternative hi hojone jodi mone goron de, mui tomare ekkan hoda hong. Se alternative hono Pakistan ponthi ona noi. Bohut manye Mui idu social media-r maddhome degong hobore je, mone hottone ami birat iyodo degongor. Arakano style-e ja puribo, Burma-t ja puribo. Tumi hobor po, Arakanot manje bhat porjonto hei no padon. Kachin Pradesh-ot bhat porjonto hei no padon. Tumi hobor po, Mizoramottun jodi tel no jai, daru no jai, sidu Arakanot hissu nei di. Tumi hobor po, se Lai Autonomous District Council-o indi Arakanese-une in Paletwa capture gojjon hine, se sinune jaga helan hine, sini ton puro hine bebsa ruke duon. Nitto sini hujje soler Chin ar Arakanese-uno moddhe. Ar mone gorotte tumi sini jene je birat bekkani namai hi hobo, pebagoi. Siyeni olode faide jinis noi. Even Yunus-e hono obbe, Yunus-o dokke fundamentalist manuj nei. Te mui iyot ekkan hoda hoi dong, ikke ami information technology jugot agi. Hono jinis luge no thai. Hi hojone regional council-or ekko member, te jodi jene je hoi odi oi, bile Yunusore, bile hinamai amar birodhi dollo, u hule jene je idikke guri gorelloi. Tumi mone goro manye hobor no pan siyeni? Tumi jiyeni goror siyeni ek ekkan hobor bekkunor age, utara jiyeni gotton siyeni bekkani age. Te haji don't be under any impression. Tumi je hinamai hone hare hi holloi manye hobor no padon. Bek hobor pan. Te senotte se option hono ei hi hobo onno dej noi. Last-e je hodan hobar sangor, siyan olode, mui jodi manuchunor gom no hocche dung, ei hodani mui edik guri bangi bangi no holung undi. 98-ot do huyo, 2000-ot do huyo, 2014-ot do huyo. Tumi egottor ole, tumi neta ole, tumi odhikar pele, ami hono Bharotottun sini enjoy no guribo. Hintu idu manuj ijebe amar ekkan responsibility age je direction an degei dibatte. Ebong amattun khomota ani age guribar. Ei deshor sorkarore ok, European countries ani ok, United Nations ok, onno jonor hoda no hom, I am at least confident mui hi guri pari. Ba ami hi guri paribong, mo group-o manuchchune. Te siyeni hinamai ami hobor pei. Te iyanotte dayi honna? Iyanotte dayi olode jara egottor no sadon. Ebong mui ei jinissan hobar seng. Idu Bharotot bohut jone bhodrotar khatire tomana no lon. Hintu bekkune hobor pan. Egottor no saide olode jiune Regional Council-ot agon, PCJSS. Siyan thik age, tumi jodi no sade oi, hintu ekkan jinis monot ragiyo. Siyan jodi Chakmaunor gorojor baire, ei dejor sorkaror goroj oi jodi, sekke hintu bipodot poriba. Te iyen mui age dhuri hitte hongotte. Hille jate hi hojene no ho, bile hinamai amare ei jinissan, ha, ei hi hobo no hon. Haron sekke na indi oba, na undi oba. Bohut jinis age mui still control gurinei guri hongor, mui disclose no gorongor. Hintu mui ei hodan bar bar hom. Bharotor proti okritoggo no oiyo. Tumi hondokke guri agogi, hondokke guri no agogi, tomattun bej ei dejor sorkare hobor pai, tumiyo hobor po. Ar siyeni luge ne luge, et mora hule dagine dagi, tumi ragi patta noi. Te senotte decision an very clear. Historic decision ekbar jodi mistake oi de oi, siyan fire no pare. Once again, mui beginning-ot je hodan hoyong, se hodan hongor. August-o 5 tarik Sheikh Hasina de ecche Bharotot. August-o 5 tarigottun dhuri hodukgun manuj de ecchon, tumi hobor po. Imagine August-o 5 tarigot jodi sei decision-an PCJSS-e lodo, tara oldest party ijebe idu manuj agon gurinei guri, tara role-an hi olo? Obviously, tara role-an sabcheye boro critical olo. Te siyan no gurinei no guri, whatever the reason, ikke emon porjaye agogoi, tumi hundi jeba, hundi no jeba hoyo. Pittimit hono jinis bekung no thai. Tumi no ele onno manuj ebak. Tara no ele aro onno manuj ebak. Hiyo jon no ele aro hoto kichu ebak. Pittimit hono jinis hali no thai. Te tumi jodi hode oi, bara amare support gorer, iyan gorer, no, that is a wrong information. Ami ille iyunore side guribong. Aro ejo mari oi. Indi jo, undi jo, attack guriyo. Siyen oloi tomar opposite party-e side no obo. Tomar opposite party-e jodi hoi de, "Oi iye, iyen oi sujog, ei tarare ikke side guri, ami tarare jene je attack guri," tarayo siyen honodin pattak noi. Siyen 27 bojore noi. Te senotte once again, okritoggo no oiyo, babi so, tumi so, no so, Parbotto Chottogramor jigun rajnitik dol agon ancholik, ba onnanno manuj agon, tumi so, no so, geopolitical situation-e, Bangladeshor situation-e Parbotto Chottogramor poristitiyan determine guri dibo. Te siyot tumi jodi duri pode oi, duri pela, ar duri no pele baji gela. The choice is yours. Mui bohut bar lekkong, bohut jone hinamai sini no bujon, ba hoito edikke guri hinamai Facebook-ot seni se jandoi, hintu mui mone gojjonge icche 2024 jekke sej or, sekke ekkan hoda hoi duong, se hodan olode jara 71 no sebak, sigunor Bharotot hinamai hi obo jaga no thebo. Proshnoi no udede. Haron sidu sorkar bo hono Bharot friendly Hasinar sorkar noi. Ikke Bangladeshot je sorkar bo age, sibe olode Bharot birodhi. Bangladesho itihasot 1971-ottun dhuri 2024 porjonto Yunus sorkaro dokke Bharot biddeshi, openly Bharot birodhi sorkar Bangladeshot no eje. Te ami jodi Bharotbasi oi di oi, amar security jodi hinamai threat oi di oi, ami action lobong ki no lobong? Se simple jinissan tumi jodi bujode oi, tumi hobor po tomar hi gora poribo, manuchunore misguide no gojjo, maramari no gojjo, egottor o. Situation sine se egottor o. Jodi siyan jodi guri no parode oi, ekkan somoy ebo, siddhanto obo. Se siddhantoan jekke obo, sekke hinamai blame no gojjo. Bibajono rajniti sari do, idu manuchunore ar bhag no gojjo giya, ami already tomatte bhag oye di. Tomatte bhag oye di. Icche je edok court-ot case gora guri goror, proxy helor lide, mui hodulung to. Ar muiyo gole parong to siyan. Te at least se field-ot to mor specialized field. Hintu mui do siyan no gorong, mo haman siyan noi. Mo haman olode mo jado manuchunore bajana. Ei Tripura rejjot jedok bar foreigner identification guribar siyon, sedok bar khara oni oi mui defend gojjong. Mor ha, moro mo manuchunore hujje bajana noi. Kintu more emon bhabe iye goror, tumi siyen hode bad do. Tumi hi mone goro je manuchunor employable capacity nei, uju uju pora lega guri no janon, uju uju ekkan jinis, sibe siyene fake ID-r maddhome iyeni uboni ligine tumi Suhas Chakmar reputation destroy guri dida. Destroy olode ai. How will you benefit? Tumi hene benefit oba? Te senotte monan dangor goro. Idu jiyen obo 71 ole, siyot 71-or neta hono Suhas Chakma dai no obak. Hono Bharoto manuchune no obak. 71 ole neta tumi obade. Tomar andolon de. Amar andolon noi do. Ami sohayok ke bana. Ami je iyen ser siyan olode opportunity an use gotton je international poristiti deya oye sorkar porone guri. Ar je platform an ami use guri paribo Hill Tracts-ot rights anibatte. Siyot ami hiyo jone enjoy no guribong koi. Te iyot hiyo jone hono neta oleyo tumi, odhikar peleyo tumi, dejo manuchun, jado manuchun, Chakma hisebe, Tibire hisebe, amar manuchunor ekkan swakiyo ostitto lonei loi thebar je odhikaran age, se fight guribar bekkunottun manobadhikar age do. Te manobadhikarotte te ham guri dido. Te siyen guribatte ami ei hodani hotte. Te siyeni hono bejei dinei complain gurinei guri siyeni no gojjo. Siyeni gorle ami jekke forced oi defense gurinei guri, sekke se consequence aro besi oi. Aro besi oi. Te siyen joruri noi. Siyen noi tomar reputation harap oi jiyegoi. Te senotte ei je hinoi binne porobo yo, etare character certificate diba, otare character certificate diba, ekkan fake ID use guriba, diyen fake ID use guriba, tinan fake ID use guriba, te siyenetto diba ete harap, ute harap. Se manuchun harap oleyo, how do you benefit? Tomar hene benefit oide siyeni? Te senotte je village politics age, village politics-ottun udo. Gondiyan Hill Tracts-otte pebar gele, Siyan hono bana Hill Tracts-o politics-e peda no. Antarjatik politics je no bujibo, jattun competence no thebo, te pedo noi. Tumi peda noi de. Amar level-an judi ekko manuj jibe uju uju hodani hono jane, uju uju pronunciation guri no jane, sibar maddhome fake ID gurinei guri, ba 10 fake ID huli ulai, 13 bo fake ID huli ulai, tumi gore de oi, te siyen hi peba? Tumi hobor po? Tomar fake ID un honna pore? All sides, jigun organization agon. Bana toma bhasha ani tumi poro de. Bana Changma une poron de. Te Changma uno moddheyo bana jiune hujjet jorito agon. Iyun JSS, iyun UPDF. E bana tara tara poron de. Ar honna pore? Bangladeshor DGFI, se batte hunni hi or, hi nw or. He? Tumi mone horo te birat influence goror. Sorry, influence nw goror. Tumi influence nw goror. Tumi noyo goror. Tumi ekkan report aniba, report-ot hobade satro onikke guri jorito, more idikke utkat guribar sigon. You do not understand any campaigning. Tumi noyo goror. Te jar phole tumi hono campaign no goror. Tumi jiyan goror siyan olode bana nijore nije ei je andolonan age, hono andolon jadotte nor. Iggo dol aroggo dolore hinamoi sej guribar sa. Hintu icche ekhono porjonto we are yet to see the difference. Se difference no degir. Mui je hoda hongor, siyan olode difference anani batte. Chakma unottun capacity agede, competence agede. Ami ei somoyot jodi 50 bojor poredi je somoy anichi, iyot jodi dole duri de oi, maybe ami aro ittun bir pebong. Maybe ei je CHT Accord-tan implement noi, siyan fully implement obo. Maybe sittun bej obo. Te se jinissanor opportunity an duribar hotte hotte, ar tumi besto agode bana Facebook-ot diyen diba, inni diba, unni diba, jiyeni bekkune hobor pan. Mui once again finally hoi dongor. Hiyo jone jene je mui hoi dilung, iggo hinamai dolor neta, Yunusore jene je hollo, idikke idikke guri. Sidu information roibar agedi information pass oi. Tumi iyan monot ragiyo. Emon hono information nei jiyan paino. Hoyto siyan 10 second lei debo, hoyto siyan 20 second lei debo, hoyto 10 ghonta lei debo. Siyot hi alochona or siyeniyo namai paje. Te hi, tumi hi mone goro te? Tumi ekkore secretly golon loi manye hobor no paton? No, there is nothing secret, at least toma ugure. Ei siyano ugure mui tomare ekkan hoda hoi dong, last point. Hagarasurit 18 tarik March para identity 40,000 manuj icchon. Tumi hi hojone pojjo? Ekka Google-ot search guri de siyo. September-or 11 tarik US government-e ekkan advisory di, travel advisory, je tumi Chittagong Hill Tracts-ot no jeyo. Khagrachari, Bandarban, Rangamati, known as the Chittagong Hill Tracts region, sidu unrest soler, kidnapping soler, terrorist soler, te siyanor phole hi holo? 18 tarik protest holo, 19 tarik, 20 tarik Chakma unore, Jummo unore attack gollak. Te tumi bappo, ek sapta agedi American government-e hene hobor pai Hill Tracts-ot danga udibo de? Google-ot search mari siyo. Mui once again hor, US State Department-e travel advisory issue gocche September-or 11 tarik. Rangamatte, Bandarban, Khagrachari district-ot no beribatte de US citizen-un, haron sidu kidnapping oi, unrest soler, danga obar sombhabona age. Te sekke do satro uniye hinamai decide no goron ba declare no goron je tara relief 18 tarik obote. Te American government-e hene hobor pai? Tumi mone goro de, tumi bohut secretly goror. Manye hobor no pan. Sorry. Tumi technology hobor no paro hine, tumi mone goro de manye hobor no pan. Tumi emon hono jinis no goror, jiyen manye hoi no pare. Bek hobor pan. Hi hojone hinamai Burmat jadon, hi hojone Chinat jadon, hi hojone Pakistanot jadon, hi hojone Sri Lankat jadon, hi hojone Indiat jadon, hi hojone Mizoramot jadon, hunni jadon, hokke jadon, honna hobor bor, honna hobor no bor. Tumi do mone gorode ekkore manye hoi no paron. Bapre, confidential. Pittimit hono jinis information technology jugot confidential nei. Te senotte be careful. Te mui ei hodani hongotte olode jate common sense an use gurinei guri nijor balotte, baledotte ar jador baledotte decision loi paro para. Ar se decision an jodi loi no parode oi, edokkani, edok sposto guri hone hoi, te sale hiyo jone jodi bipodot poronde oi, sekke no hoiyo. Jatto bipodot potto noi. Mui ekkan hoi dilung. Ama jatto bipodot potto noi. Haron ama jattor future onno jate decide guribakke. Te as a jat ami bipodot no poribo. Hintu sei je current-an age, se current-anor biruddhe jara jebak, tara bipodot poribak. Ebong hiyo jone etto mane smart noi, je etto boro dejot jibe ser hittedi giri age, tui siyottun jeinei je aro onno hittettun hissu ekkan hinamai guri pariba. No pariba. Amar jador choritroano siyan noi, ami at best hi pari, diyen jinis pari de. Changmai Changmai maramari guri, haron onno jattune to maramari no guri, siyan ekkan pari. Dui, Facebook-ot hinamai hujje baje pari, din dobo, certificate didi. Tin, olode hinamai ju pele, beje didi guri pari. Amar choritroan siyen jodi reduce thai de oi, thik age, kintu mui ei jinissan hon, still jatto bipodot no poribo, haron jatto as a jat, party-ttun dangor. Se party-ttun dangor hini, siber decision-an based on aro onno hissu obode. Ar bana Chakma-un hono factor noi, please monot ragiyo. Chakma-un hono dominant factor de. Te senotte se jinissan jodi realize guri paro de oi, nijotte, nijor dolotte, nijor jadotte correct decision-an lo. Sei correct decision-an olode maramari no gojjo. Je jiyot age siyot thago. Maramari guriba, bek manye hobor pan, honna maramari gorer, se actor-un honna. Ebong appropriate time-e se decision-ani lo oi. Te se senotte hinamai, mui once again hongor, 2025-ot ami jekke suru guribo, Jummo jonogonunor aja, Bharot hulle unor bekkunor aja, je Hill Tracts-ot ar tumi maramari no guriba. Te mo title do siyo, jigune maramari guriba, tumi bongso tuli patta noi. Kintu siyen ikke je bottoman situation-an age, Bharotor je security interest age, hitte ser hitte di iye gotton di, siyenor biruddhe. Bangladesh sorkar Bharotore sej guribar sar. Te senotte hoi dilung do. Diyan jinisot sobcheye critical. Ek olode bapre, Hasinare hi hojone maribar no san. Kirbiye mojje diyo no more. Bek release. Ar mui je hodan hoyong, ULFA honodin atte no ane. Si, mane Paresh Baruah gai gai anni. Hono Bangladeshe help no goron. Tumi mone goro, ami ei dejottun se jinissan sojjo guribo? Sojjo no guribo. Siyan mor individual hoda. Ta tumi sinte guri sorkare jodi opinion oi di oi, te senotte maramari no gojjo. Dejor manuchun je Jummo unor je agod iyan age, Bharotot, Bharot hulle manuchune ami je jinissan si maramari no gojjo, siyan stick guri thago. Ar siyan no ole manuchune, idu manuchune hi tumi mone goro pressure no dedon? Tara pressure dibak. Tumi jodi maramari goro de oi, pittimit hono je loge no thai, any area-t jara commander than, tarar jodi instruction ejede oi, tumi sini evaluate gojjo. Maramari gurinei hono ettet no loiba goi. 27 bojor maramari gojjo. Te ami je hodani hor, at least se jinissani hinamai, request ani suno, bekkuno role age. Ek ekko manjor role age. Ek ekko manuj. Boyojostho hisebe boyojostho role age. Gabujjebor gabujje role age. Moddhom bojoror je manuchun oyon, sigunor role age. Experience bekkunottun age. To siyeni jodi ekottor gurinei guri jodi fight guri pari de, ami odhikar hitte no pedong. Mui to 100% certain. Bangladesh sorkarore ami hinamai deal guri pari. Te bekkune struggle guri eccho. Te se struggle an bekkune holo tumi struggle guri parso. Te se struggle an jodi guri paro de oi, te hoyek dinotte ekkan jator satte ekottor otte oi no parotte. Nischoi oi paro. Te siyen jodi oi thai de oi, siyen jodi oi pare de oi, mui mone gorim je ami hinamai jat hisebe survive guri paribo. Haron Hill Tracts-ot jodi Chakma unor as a majority Chakma jador noi, sidu jodi survive guri no paron de oi, onnanno jagat survive gorana bohut difficult. Mizoramot 1.5 lakh, Kukiun prai 15 lakh. Te imagine 50 years ba 100 years pore hi obo. Arunachalot prai hinamai 17-18 lakh. Chakma 50 to 60,000. Tripurat idu prai 40-45,000 lakhs agon. Ar ami hodukkun? Amar population possibly 1.25 ba 1.5 lakh. Te 100 bojor poredi amar population hi oi jabo guri? Te senotte larger perspective-an raginei egottor o, maramari no gojjo ebong maramari biroto thago. Siyen ole te we can move forward. At least jodi fresh maramari no gorode oi, te okay, we will see how to move forward. Ar siyen jodi gorode oi, once again hoi dilung, hono jinis vacuum no tebo, hiyo jone indispensable noi. Hono group, hono group-e mone no gorok, mui no ole no obo. No. Siyen ekdom hiyo jone mone no gottok. Jidukkun ancholik dol mone no gottok, tara mone no gottok, mui no ole no obo. Siyen amar dejor manuchunore tumi no hoyo. Amar dejor sorkarore tumi siyen no hoyo. Onno dejor sorkarore no hoyo goi. European Union-ore no hoyo goi. Hoito CHT ekottanor khetre tumi hoi paro, "We are a signatory." Hintu bagi yenit keyo jone no hoccho that ami indispensable, ami jiyen hobong siyen hinamai obo. Siyen hokke olun jodi onno manuchunor goroj no thedun. Te senotte 2014-ot ebong 2000-ot mui successful no ong, jekke effort gojjong. Hintu ikke I don't have to worry. Siyen ama issue noi. Siyen ei dejor 140 koti manjor security issue. Te senotte once again age dhuri hinamai hi hobo, request gorongor ebong bekkunore Happy New Year honei iyot sej gollung.